Bapak tenang, Bapak mah cukup istirahat, cukup banyak berdoa. Doain saya, Pak, nanti saya yang lawan Nara Gareng. Gede nyali si Gareng. Mas Atika Kang Nakula lan Sadewa. Mangga Kakang, mangga Kakang. Jadi jangan enak tenang. Kadang kita di negara Wirata teh ada gangguan. Apa yang menjadi gangguannya, Kakang? Ada satria ngaku nyemet Dewa Rucita. Tujuannya mau tangkep para Pandawa, malah kabarnya Bratasena udah jadi batu. Rai Arjuna juga udah jadi batu. Ya kita tinggal tunggu berita dari Kakang Batara. Kira-kira bagaimana keadaan di medan peperangan, Rai? Sampainya Batara Kresna di hadapan Prabu Dharma Kusuma. Wadah, Rai, hati-hati, Rai. Silakan, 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 silakan. Dari apa sebab Kakang Batara Bratasena udah jadi batu, Arjuna jadi batu, sedangkan Gatotkaca juga yang ngebela jadi batu. Ampun, cobaan buat Pandawa lima teh bener-bener gak ada habisnya. Kakang Batara sabar, sabar. Orang sabar teh kekasih Gusti yang Maha Kuasa. Semakin diuji diri Rai, tentu mudah-mudahan semakin banyak pengalaman diri Rai. Nakula. Saya Kakang Batara. Sadewa. Saya Kakang. Tangkap itu teh Praja Satria Bambang Dewa Rucita. Mangga atuh Kakang, permisi diri kaula pasti kalian tangkap. Ayo Sadewa. Mangga Kakang. Rai, hati-hati. Terima kasih Kakang Batara. Sangat kurang ajar diri Sabda Dewa Rucita. Dharma Sukusuma jeung mau dijadi batu pada diri. Bagaimana Kakang Batara celaka ini? Dari apa sebab Nakula Sadewa juga jadi batu? Bagusnya mah sekarang juga tinggalkan ini Wirata, cari tempat yang lebih aman. Maaf Kakang Batara, saudara saya semuanya jadi batu, berarti nyawanya tuh udah gak ada. Buat diri saya sih jangan lagi sifatnya hidupnya, kalipun matinya pengen bareng-bareng sama saudara. Jadi rai mau ribut, mau ikut berantem, ya pan Kakang tahu kalau saya belum pernah ribut, belum pernah berantem. Maksud rai, saya pengen bareng-bareng pada saudara saya kalau memang hidup bareng-bareng. Kalau senang juga senang bareng-bareng. Tapi kalau saudara saya jadi batu, saya juga pengen bareng-bareng jadi batu. Kakang Batara. Kalau semuanya jadi batu, siapa yang belain nantinya? Hah? Bukan berarti Rai mundur ini dari melawan Dewa Rucita, Rai ketakutan, tapi nyari solusi, nyari jalan keluarnya ini. Ya udah biarin kali emang udah nasib Kakang. Dan Kakang sering bilang yang namanya hidup manusia di alam dunia menjodoh, umur, milik, rezeki itu udah ada yang ngatur. 1000 kali kita nggak kepengen mati, ya kalau emang udah waktunya mati, mah mati. Si Rai memelukur sih. Kakang mah kesian pada diri Rai. Ya kalau emang Kakang kesian pada Pandawa 5, minta bantuan pada yang lain, maaf ini maka biar saya hadapi ini Bambang Dewa Rucita, terserah diri Rai lah. Kakang mau minta bantuan pada saudara-saudara Kakang, mudah-mudahan bisa nolong diri Rai. Hati-hati. Permisi Kakang Batara. Siapa sampean? Kaula Dharma Kusuma Praja Negara Amarta, saudara tua para Pandawa 5. Mau ribut? Oh berantem? Ya dari kecil sehingga sekarang belum pernah Dharma Kusuma teh berantem. Tombol sifatnya ribut temen yang lain, Pak Dharma Kusuma mau bini ki berantem kel. Lebih baik ngalah kita. Jadi masa bini sesentak ke belakang. Dharma Kusuma mah anak disuruh dibuang jadi buang, daripada nggak benar sama bini. Gua saksinya. Lah ngaku ya ngaku. Si Rai. Semua orang sayang sama istri, Mai. Tapi ada waktunya. Sebab yang namanya lelaki, kepala rumah tangga, raja di dalam rumah tangga. Kalau rajanya udah kelek, biarin. Yang penting masal bener. Besok jadi satpam, lah diajak taruh di pos. Iya. Bareng-bareng. Pakai tidur di WC. Tenang, bikinin. Kalau Rai tetap nggak mundur dari hadapan Dewa Rucita, jangan salahkan Dewa Rucita kalau akhirnya Dharma Kusuma juga dijadiin patung. Dia buat Dharma Kusuma jangan lagi senangnya susah, pengen bareng-bareng sama saudara. Permintaan terakhir Dharma Kusuma, satuin patung Pandawa lima. Ini memati, bukan tiba sengsara diri sampean ya mati, semuanya dia bakal mati. Kali emang udah ini jalan kudu jadi patung Dharma Kusuma tuh bener keras kepala. Kan gitu, aku minta Dharma Kusuma supaya jadi patung. Hopra. Udah kaku. Selalu udah gak ada suaranya juga udah pules. Ngorok udah berarti. Aceh? Ada. Enteng itu tidak ada cikgu. Sama ada yang mau mesen ciput sama Aceh aja langsung. Asli di menciput rawa. Ecek. Usaha apa aja. Orang-orang nggak tahu di bawah-bawah. Masih sekarung, alhamdulillah itu. Kirang Pak Aceh masuk jual ciput sama Haji juga katanya dikit banget kecepet. Baik, semua anak-anak Pandawa, Anterja, Jakatawan, Abimanyu, Pancawala, semuanya bakal jadi patung pada diri aku. Aku bakal menuju ke negara Amarta tetap. Mundurnya Dewa Rucita dari negara Wirata, tujuannya mau nangkepin semua keturunan-keturunan para Pandawa. Kebetulan di Tegal Karang Tumaritis, Semar Badranaya selaku pawongan para Pandawa sudah mendapat kabar tentang keadaan Pandawa. Jang anak gua cepot dawala ngalagare kumpul, jang kumpul. Ada apa Pak? Kabar buruk buat para Pandawanya. Mana cepot? Ayah abdi bapak kumpul dulu Pak. Gare ada saya Pak. Ada apa, bro? Orang tua temani berat, bro. Gaul cawe. Duduk dulu, duduk dulu. Cepat udah keren, putra Semar Kesatria. Ada apa, Pak? Duduk dulu, jangan duduk, duduk. Silakan juragan kita ya. Tan. Baca. Semasa perebutan. Pak Haji bisa ada. Hadir. Udah mulai berobohan. Luar pesenan. Makasih ya. Ayah bapak wakil di Jakarta. Ayah bapak bapak. Aku boleh kata. Oh, kata bareng payung bawa. Semar kuncung ye gegelar ning ngalap bayang aku miraga sukma ya miraga sukma. Aduh ayah anak bapaknya jangan enak tenang, ini kita di Tegal Karang Tumariti sebab kabarnya juragan kita para Pandawa lima yang ada di negara Wirata. Ada satu satria yang mau ngabisin para Pandawa. Pandawa teh mau dikumpulin, dibuat hilang dia punya nyawa ya. Lah aya-aya wae kitu cobaan para Pandawa teh. Nya heueuh bareto mah boga hukuman 12 tahun temenang senang, hidup nyengsara, masuk hutan keluar hutan. Setahun deui aya hukuman temenang katingali, mun katingali kelihatan sama orang Kurawa teh, para Pandawa teh bakal nimu hukuman 13 tahun deui. Heuh mani ngenes ningali kabarna eta teh juragan Pandawa 5, tapi nggak bisa ditangisin begitu aja. Ya cobaan memang gak gampang Kang Cepot. Ya satu contoh kita yang gak pernah dicoba tuh akhirnya emang dari dulunya begini ya begini-gini juga. Kali kalau habis dicoba makanan juragan Pandawa 5, harkatnya ningkat, derajatnya ningkat. Itu teh tibang kesalahan satu juragan Pandawa 5 teh tibang gara-gara gila judi. Sampai kuat habis-habisan, negara dipertaruhkan, istri dipertaruhkan. Ya padahal mah kata orang tua kita dulu juga yang namanya judi nggak ada yang kaya boleh judi. Gimana? Gak ada yang boleh senang dari judi. Kata Haji orang Omai Rama teh, judi menjanjikan kemenangan, ye. Judi menjanjikan kekayaan, bodong. Bukannya bodong goblok, bohong. Kalaupun kau kaya, lu jangan nyanyi, jangan nyanyi. Ngakunya satria Pak Bang Bang Dewa Rucita. Busuk. Baru sejek-jek juga namanya ngedenger Bang Bang Dewa Rucita. Lir Wendra sedang mengadakan musyawarah sampainya Batara Kresna di hadapan Ki Lurah Semar Badranaya. Wadah Kakang Semar, kaulah Batara Kresna kakak. Amoy amoy juragan, masuk masuk masuk. Mundur ada mundur. Duh, ayo juragan datang lah, bapak mundur. Mundur dulu pot gareng. Juragan masuk, juragan masuk, masuk, masuk. Datang niratang ademan. Apa kabar Kakang Semar? Sehat juragan. Der gareng cepot. Sehat juragan. Sehat juragan. Datang niratang ademan. Salendra salin suma. Ada apa juragan teh datang di hadapan Kakang Semar? Cilaka kakak. Ya rasa diri saya cuma Kakang Semar yang bisa ngebantu para Pandawa lima. Apa kabar, Juragan? Saya Gareng. Baik, Gareng. Sehat sampean? Sehat, orangnya mah kantong yang gak sehat. Yang penting mah orangnya sehat lah. Coba. Sehat abi, Juragan. Udah. Sehat, Juragan, cuman kaki ini kena paku, belum juga waras. Sut. Apa nyut nyut. Iya, padahal mau pulang dari Madura, kata kita pulang dari Wetan mah kali nginjak paku, nggak ngapa-ngapa. Bongkak. Padahal udah hati-hati banget paku, karena ujung-ujungnya kalau dihitung-hitung udah 500.000. Warasnya belum. Aduh. Juragan, Juragan kayaknya bersihan sekarang ini mah. Terima kasih Udel atas batunya, bagus itu Juragan. Ini yang biru-biru blouse HP lah Juragan. Si Udel nggak salah, nggak salah. Cakep ongko karang mamahan Juragan kita. Rada bersih ongkoh, rada gemuk ongkoh, Juragan Betara Kresna. Ya boleh jadi karang mah orang senang murun. Udah jarang kepanasan, karang mah murun banyak kan nongkrong di kantor. Ya pandai mah taruh di sekolahan, kayak nggak ada gawean, nanti bang agang, ngegeng. Ya ngajar ya kagak, tapi bang orang-orang ngajar dia mau makan, ntar dia orang-orang makan, ngikut makan. Lah bagaimana nggak mau gemuk? Juragan Betara Kresna cakep ongkoh karang mah, terima kasih gitu. Mau punya rokok Juragan? Jangan malu-maluin atuh deh. Saya mengerti. Ulah kitu atuh ngegoreng-goreng kena menjadi keturunan maneh teh. Nyaho eta teh maneh kitu dulur ge ikut goreng. Tempo atuh akang, tempo bapak anu dihareup. Minta-minta rokok, minta-minta udud, ngerakeun. Mun aya mah Juragan ceban ke ceban. Apa bae atuh mah goblok. Udah pengen jajan. Jajan apa ceban? Datangnya Satria ngakunya Dewa Rucita. Tujuan ditangkap para Pandawa lima langsung ribut pada Bratasena, Bratasena jadi patung. Ai, ai. Arjuna ngebelain, Arjuna juga dijadiin patung. Nakula, Sadewa termasuk Gatot Kaca udah jadi patung. Ai, ai, ai. Jadi semuanya udah jadi patung, udah jadi patung. Musuh. Ini mah guru bapak pak ngelawan. Iya. Coba ilmu nih sampai kayak gitu. Berarti seucap nyata seciduk batu itu guru. Itulah dewa. Di mana adanya Dewa Rucita, rasa diri saya pasti bakal datang ini ke Tegal Karang Tumaritis. Yang penting siap aja dulu. Ya udah pak. Bapak tenang, Bapak cukup istirahat, cukup banyak berdoa. Doain saya pak, nanti saya yang lawan kalah Gareng. Gede nyari si Gareng. Gareng teh ya gitu loh. Tapi di ayatnya oh bapak. Kita doa gawe sareng minta ongkos. Di doa cuma ongkos mah nggak ada. Mangga atuh. Juragan hampura. Ada yang pergi minta ongkos. Saya Aceh memberi ongkos itu batang, linting. Bandar Ciput itu. Aceh. Makanya mukanya udah rada mirip sama Ciput. Orang-orang mah nggak ada yang cucunya ditegorin sama Aceh terus cucunya sawan. Cucu kuat sakit ditegorin sama Aceh, ditanya sama orang pinter. Itu emang apa bocah bersawan begitu badannya panas katanya kesambet engkong. Engkong masih hidup udah kesambet. Si Aceh orang Bojong Menteng tadinya mau orang Pekayon, cuman di Pekayon udah habis, sekarang di Bojong Menteng ikutin bininya. Itu deh udah menyemplung ke kain, sebab udah nempil. Deh, tenang cek, gua lagi akulin cek. Saya juragan, maaf. Ayo, juragan mudah-mudahan tidak malah malah sanggup ngadepin itu bakat dewa kita. Akan semakin bakal maju nyari yang bernama Dewa Rucita. Belum keceritakan bertemu, kita ceritakan kuncit kuncangnya kayangan jagat Suralaya. Pramesti Batara Guru memanggil Panci Narada selaku Kabaya Dewa. Kakang, kakang Panci Narada. Ada apa ini? Memanggil kayangan jagat Suralaya kawah candra di muka bergemuruh. Biasanya ada gara-gara, biasanya ada kejadian. Kira-kira ada apa Kakang Panci Narada, Kakang Aduh ampun adi guru junjungan sesembahan diri kami. Sebab rai madewa, rai pimpinan. Kakang di kayangan tua muda, muda tua, tua dari umur muda dari kepangkatan. Sepinternya kakang gak mungkin lebihin kepinteran rai Pramesti Batara Guru. Ya kalau soal sangarnya di kayangan tentu rai lebih tahu ketimbang kakang Panci Narada ini. Rai punya obat lopian kaca trenggana, coba itu kaca dikeluarin. Dalam obat lopian kaca trenggana atau sifatnya kejadian yang sekarang seminggu yang akan datang. Udah bisa dilihat di kaca. Iya baiklah. Cuman begini kakak, udah dilihat kaca trenggana pada diri kau yang membuat gara-gara, yang membuat sebab sangarnya kayangan, goncetnya kayangan kawah Chandra diberkergumur. Jangan keburu-buru aja teh. Jangan keburu-buru. Nyatanya di alam dunia teh ada dewa. Ada. Pan Batara Kresna panggilannya sebutannya dewa ning manusia. Ini mah bukan Batara Kresna. Maksud lain ngaku nyebang bang dewa Rucita. Dewa apa? Dewa Rucita. Yaitulah. Jadi dewa Rucita teh tujuannya mau tangkap para Pandawa lima. Bratasena, Nakula, Sadewa, Arjuna, ada Gatot Kaca udah jadi patung. Ilaki. Apa itu ilok? Ah, cuma pimpinan dan ngerti. Ilok bahasa Inggris, bahasa Indonesianya masa. Inilah rasa diri kakang kerakan baca balad para dewa 313 dewa. Tangkap itu dewa Rucita. Sebab apa nggak ada dewa selain dari bangsa kita. Itu temel tujuannya melebihi kita. Kapan kira-kira turun ke alam dunia? Lah sekarang apa besok kita udah pindah ke Jatiluhur. Oh Jatiluhur bareng sama Setanu main di Rawapik, cuma katanya gak jadi. Di sono mah katanya belum boleh. Ini gara-gara si Upik. Upik asal orang main nggak boleh, asal orang main nggak boleh, asal nggak boleh orang main. Kakak ada yang acara 7 juta panjer udah 6 juta, apa 2 tahun deh belum nabu-nabu. Kakak lagi takut aja, takut pulangin panjer. Iya itulah kakak bahasa Indonesianya masa. Iya inilah rasa diri kakang kerakan baca balad para dewa 313 dewa. Tangkap itu dewa Rucita. Sebab apa nggak ada dewa selain dari bangsa kita. Itu temeren tujuannya melebihi kita. Kapan kira-kira turun ke alam dunia? Lah sekarang apa besok kita udah pindah ke Jatiluhur. Oh Jatiluhur bareng sama Sentanu main di Rawapik, cuman katanya gak jadi. Di sono mah katanya belum boleh. Ini gara-gara si Upit ini. Upit asal orang main gak boleh, asal orang main gak boleh, asal gak boleh orang main. Kakak mah ada yang acara 7 juta panjer udah 6 juta, apa 2 tahun udah belum nabu-nabu. Kakak lagi takut aja, takut mulangin panjer. Iaitulah kakak. Ayo kerahkan para dewa. Baik, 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 baik. Misi, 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 misi. Kakang atur baca balat para dewa. Mangga atuh kakang mangga. Hey, dewa, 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 dewa. Batara Indra, Batara Kamajaya, Batara Samuk, Batara Surya. Kumpul, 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 kumpul. Siapkan keris, tombak, panah, golok, celurit, pisau, pedang, gada. Siapa yang nyuruh bawa nasi goreng? Simbo. Lah masa perang bawa-bawa nasi goreng. Bohong ini mah tibang bercanda gitunya mah boleh jadi dia mah orang gak ada yang ngurusin mah. Nggak ada yang masakin. Duren itu teh. Duda baru kemarin. Ya padahal mah yang punya teman di daerah bawah dijodohin sama anak pisang batu nggak mau. Marah tadi. Padahal mah montok dikawinin sama anak buok nggak doyan. Dideketin sama anak gabus nggak mau. Pengennya biangnya gabus. Ya, kemarin saya tawarin ada janda baru 3 hari nggak mau juga. Janda baru 3 hari nggak mau. Jauh udah 3 hari istilahnya masih muda. Nah, baru 3 hari. Iya 3 hari bercerai. Nah, mati. Sepuluh itu. Mbok mau abang kas. Itu bareng-bareng sama pulung. Katanya bininya mau dibawa ke pos bareng-bareng. Ayo kumpul, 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 kumpul. Langsung kita tangkap Dewa Rucita hidup atau mati. Batara Indra, saya yang. Batara Kamajaya, saya yang. Batara Samu, saya.